Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанна дуьхьал кечдеш питана ду Малхбузерчу цхьана пачхьалкхехь. Оцу гӀуллакхна леринчу къайлахчу лабораторешкахь Кадыровн сибатехь маска ю яйтина, ткъа иза гойтуш видео яржийна социал машанашкахь. Маска йина йолуш лаьтта, цуьнах пайда а оьцуш, провокацеш лело нах бу лоьхуш, яздо Регнум агенталло. Билгалдаккха догӀу, яьржина информаци бакъъеш официал гӀирсашкахь тоьшаллаш ца хилар. Мехкан дозан тӀехь адамийн бакъонаш ларъяр дийцаре деш Нохчийчуьрчу зорбанан министраллехь юкъараллин конференци дӀаяьхьна. Мехкан куьйгалхочун гӀоьнчас Дудаев Ахьмада а, муфтис Межиев Салахьа а, омбудсмено Нухажиев Нурдис а, кхиболчу хьаькамаша а дийцина гулбинчаьрга нохчийн дахарна тӀеӀаткъам барх арахьара чуйогӀучу информацино а, иштта малхбузен къайлаха сервисаша регионера хьал талхо гӀертарх а. Дудаевс билгалдаьккхина, либерал зорбанаша а, Европерчу Ичкерин векалша а Нохчийчохь хуьлучух негативе дийцарх. Цкъа а ца хиллачу кепара цхьана а кхетта дуьхьало ян еза вай юкъараллехь нохчийн васт негативе кхолла гӀерташ а, Нохчийчохь йолу Оьрсийчохь лаьцна стабиле ситуаци йохо хьийзачу нахана, дӀахьедина зорбанан министро. Цо билгалдаьккхина, махкара лаьхкинчу Европерчу Ичкерин векалшна латтош ахчанаш ду, шайга ма-даллу вайн къоман зе дайта аьлла. Официально отрекаемся от вас и проклинаем вас от имени чеченского народа. Кхеле ца буьйлуш муьлхха экстремистийн леррина интернет-ресурс дӀакъовла полисхошна бакъо лучу низаман проект кховдийна Оьрсийчоьнан пачхьалкхан думе. Нагахь санна дуьйцу низам тӀеэцахь, цхьана экспертан сацам тоаме хир бу сайт дӀакъовла. Карарчу хенахь Оьрсийчохь экстремистийн сайташна блок хӀотто кхелийн сацамаш оьшу. Ткъа прокуратуран талламчийн дӀахьедарийн бух тӀехь, нагахь санна федерал кхелахошна сайташкахь экстремизман билгалонаш гахь, Роскомнадзоро йихкинчу информацин реестре йоху уьш. Керлачу низаман проектан авторшна хетарехь, цу кепара къепе эвсар яц, хӀунда аьлча экстремистийн ресурс хаа а елла, иза дӀакъовлалц эрна хан йов, ткъа оцу юкъанна низам дохочеран ка йолу кхидӀа а шайн зуламан гӀуллакхаш лелош, шайн тобанашка керла нах ийзо.